Pamiarsa, pinaka cihna bakti tur parama suksma sajeroning antarnyane pamargin upacara ngenteg linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati, prawartaka ngamargiang upacara nyenuk sane kamiletin umat Hindu Banjar Tiga Raksa. Pinaka cihna bakti tur parama suksma sajeroning antarnyane pamargin upacara ngenteg linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati, prawartaka ngamargiang edan upacara sesolahan nyenuk saking umat Hindu Banjar Tiga Raksa. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, ring sesolahan inucap, pragina ngawigunayang busana antuk ciri khasnyane, sane nyihnayang panyucian antuk warni petag, kuning wicaksana, selem cihna pamikukuhan, saha poleng antuk rwa bhineda. Sesolahan inucap taler pralambang prabawan Ida Sang Hyang Widi Wasa utawi Dewata Nawasanga. Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, sesolahan nyenuk puniki pinaka cihna antuk kahanan imbang ring jagate. Mulai dengan puncaknya adalah upacara nyenuk. Upacara nyenuk ini adalah bermakna harmoninya hubungan antara Buana Agung dengan Buana Alit. Nah, ini kita harmonikan di dalam kehidupan sehari-hari, ya, dalam kaitan hubungan dalam Tri Hita Karana, hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widi, dengan lingkungan, dan dengan sesama manusia. Nah, ini makna harmoninya hubungan ini, di mana dipuput oleh empat sulinggih, ya. Ida Pedanda Gede Panji Sogata sebagai pandita atau pendeta Buddha. Buddha, ya. Buddha. Kemudian Ida dari Siwanya adalah Ida Pedanda Gede Sebaldi Waisnawa Mahardika, Ida Pedanda Made Putra Kemenuh, dan Ida Pandita Dharma Putra Paseban. Dan niki yang muput ring upacara ngenteg linggih dan upacara nyenuk, ya. Nah, ring upacara nyenuk tadi kita lihat bagaimana ibu-ibu yang mengenakan pakaian manca warna, ya. Misalnya ibu-ibu yang menarikan dengan baju putih, itu lambang dari kesucian, ya. Itu letaknya di timur. Dan kemudian lambang bang di selatan, ya, berwarna merah. Ada tarian berwarna merah, ya, itu simbol dari keberanian. Dan di barat adalah warna kuning. Sesolahan nyenuk puniki nedunang krama saking samian yusa miwah status sosial, sapisanan pamargi ngemit pasikian, panyarengan samian baga inucap antuk ngraksa budaya majeng panglantur bangsa, saha ngemit tetamian budaya leluhure. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.